Helo, disgyblion. Cyn cychwyn trafod y Tlws Saesneg, hoffwn gymryd y cyfle i ddiolch i'r holl ddisgyblion sydd wedi ymgeisio yn y gystadleuaeth y gwaith cartref eleni. Mae darllen eich holl waith creadigol a chael mewnwelediad i'ch syniadau a'ch teimladau yn fraint. Roedd yn anodd iawn dewis enillwyr, ac fel pob blwyddyn roedd yna llawer o drafodaeth yn yr adran Saesneg wrth darllen y gwaith. Mae'r Tlws Saesneg yn cael ei gyflwyno yn flynyddol i'r disgybl sydd wedi sgrifennu'r stori fer neu'r gerdd gorau. Testyn eleni oedd The Future. Derbyniais gymysgedd o gerddi a straeon gyda'r disgyblion yn dehongli'r themau mewn ffyrdd gwahanol. Roedd rhai yn sôn am yr ymgylchfyd, eraill wedi dewis genre dystopian, yn trafod technoleg, robots, ceir sy'n gallu hedfan, ac yn naturiol oedd nifer wedi trafod effaith y feirws. Daeth 5 darn at y brig eleni, a na trafod nhw yn awr heb drefn benodol. Does neb wedi cynnwys ffug enwau eleni, ac felly bydd angen cyfeirio tirymau go iawn. Yn gyntaf hoffwn trafod cerdd y lined gos. Mae'n defnyddio cwestiynau rhythregol yn effeithiol wrth ddelio gyda'r thema amser. Does time really exist? A bottle of brainwashing concepts drained into moments in time, a man-made magnifying glass. Mae stori Eos yn defnyddio'r ail berson yn effeithiol iawn ac yn llwyddo i ddenu darllenydd. The foreign aroma of frankincense, coupled with the Arabian humidity, suffocated you as you stepped into the tent. Mae'r stori'n gywir iawn ac mae'r awdur yn llwyddo i gadw'r stori'n dyn yr holl ffordd trwy. Mae stori Lisa Hughes yn stori virtual reality, ond mae'r diweddglo yn awgrymu efallai bod rhywbeth wedi digwydd. I felt something in my pocket. I took it out and realised what it was. The piece of rolled up parchment. Could it all have been real? Mae'n defnyddio disgrifiadau diddorol ac yn creu tensiwn yn effeithiol. Mae cerdd Nia Callahan yn trafod y feirws. Today we sit in isolation, restrictions across the entire nation, lockdown shielding PPE, all part of the new vocabulary. Mae'n defnyddio odli yn effeithiol wrth drafod yr holl newidiadau yn ein cymdeithas gan gynnwys iaith. Mae stori Theo Greenwood yn defnyddio'r dechneg stream of consciousness yn trafod y cyfnod clo. Mae'n teimlo'n fodern yn onest, a mae brawddegau byr yn cael ei ddefnyddio'n bwrpasol. You find the old record player, a box filled with candles, and half a dozen boxes filled with books. You play the music to drown out the echoing footsteps. You light the candles and read the books hungry all night, swallowing the words as fast as your eyes can move. Felly, y canlyniadau. Dydy hi byth yn hawdd dewis enillwyr, ond leni, yn gydraf trydydd, mae Lisa Hughes a Theo Greenwood, da iawn chi. Yn gydraf ail, mae Eluned Goss a Nia Callahan. Ac yn gyntaf, ac felly enillydd y Tlws Saesneg eleni yw Eos Jones, blwyddyn 10, Llys Taf. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd, da iawn chi.